Sí, sí. So, Vamos a hacer como un ajuste Ok. de la espalda media aquí, okay. que con el entrenamiento, con lo que haces tú, que siempre estás en esta posición, esta parte aquí de la espalda siempre va a tener mucha tensión. Sí. Y llega un momento que te pones así, te pones tenso. Exactamente, Exacto. todo esto así, Ya. la curva de la columna se pone así. Ok. Entonces vamos a hacer un ajustar un poquito para que te dé un poco de Perfecto. alivio. Bueno. Entonces vamos a ver hacia allá. Cruza los brazos. Vamos hacia atrás, respira profundo. Una vez más. Y hacia afuera. ¡Oh! Qué rico suena eso. ¿Cómo Sí, te pero sientes? eso ayuda mucho.